Qaaqquulleho lee agana wo'ma amate unuuna calla qansatenni qoossonsanna fayyimmansa buuxisiisa hasiissannota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biiro kalqete unuuna qansate lamala ayirrissino. Sisay Kebbede odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Kalqete deerrinni sajjiikki gobbankera 14 doyicho ayirrinsannita unuuna qansate lamala Sidaamu qoqqowirano layinki yannara ayirrinsoonni. Amanyootu aana qoqqowu fayyimmate biiro layinki sooreessi kalaa Balayne Beqqelehu qoqqowu giddo qaaqquullinsara lee agana wo'ma unuuna calla qansanno amuwi 58 angara afamannota xawisino. Leewu agani geeshsha wolere karsikki unuunu ado calla aannohu 100 ama giddo 58 amaati yaate. 42 anga ikkitawo amuwi karseeti aanno lee agana ikka geeshsha. Tenne ledo amadaminohunni unuunu ado horo jawate. Qaaqquulleho dhibba gargarate ragaanni jawate. Qaaqquullunna amuwu qaaqqu amayawa shiqqi yee gogisewa gamba yaanno yannara iibbawo rahe lophate rahisino hattee likke hala'le harawo gede assate rahi qaaqquullu lophora jawa qeecha afidhiyo. Baalunku amuwi qaaqquullinsara lee agana wo'ma wolere karsikkinni unuunu ado calla qansanno assate halamme loonsara hasiisannota buuxisino. Baalunku amuwi qaaqquullensa lee agana ikka geeshsha unuunu ado callao labballuno tennera irko ikkonsa amuwa qane amuwu qaaqquule qansa dandawo gede itawo gede ittiyo amaati ado abba dandiitahu qansa dandiitahu lee agana ikka woyte qaaqqu 3 4 9 agani gede noy lexxa itawore hasiraye daanno. Hakko daafo ado lexxitayi amate unuuni fula hasiissawo. Hakkuyira ittawore amate shiqishate ragaanni yanna uuneenna qansidhawo gede assate ragaanni nooricho kaajjishara hasiissawo yitawota seekke xawisayi tenne xa hee'noommo lamalara baalankawa Sidaami qoqqowi giddo woraddate fayyimmate uurrinshara hattono olluu deerri qansaano amuwi gamba yee noowiicho dagano noowa unuunu qansirate lamala yine ka'ne ayirrinsayi hakkaye qolle sagalete gatto ledo amadamino coyino hasaambayi amuwa irkinsayita ikkitawo lamala ikkitawo yitawoti kaajjado sokka heedhawo. Biirote amuwunna qaaqquullu sagalete amanyooti daayirekteroote daayirektere kalaa Imali Lammachihu unuuna qansate lamalati qara hexxo qansiranno amuwira injo kalaqa ikkitinota xawisino. Tenne barehu qaru alaami unuuna qansirawo amuwira injo kalanqooti. Amuwu unuuna qaaqquullinsara qansirawo kayi qansira amanyooti qaaqquulleho horo aanno garaatinso hiittootinne la'nanni woyte jawa foonqe yawo deerra deerranko nootaati. Yaw unuunu yaw unuunu beteley amate unuuni kittibaatuno isooti kittibaatimmano sagalimmano babbaxxitewo xisso gargarateno wolqa noosi. Tenne kayi daganke seekkite huwatte diaffiyo. Mittu qaaqqi ilama heerenni unuuna qaniyaa beteley umita ado umi gora qaniyaa kittibaatimmano hattee likke kaa'litaasi babbaxxitewo xisso qaaqquulle shaate egennantino xissonnino tini ado lowotaati yaw gargartaahu. Tenne huwatte affe yaw umi ado du'mitaa daafira gora du'mitaa daafira xuure hunate amanyootite yaw eela babbaxxitewo xiinxallubbano xawissannohu. Tenne aana hala'ladu loosa hasiissawo. Tenne aana amuwinke huwata hasiissawo. Amuwu lee agana wo'ma qaaqquulle unuunu ado calla qansanno hasiisatenni qaaqquullu qoossonna keeraanchimma buuxisiisate loossannotano battalate beeqqaano coyidhino. Umikkihu halaafinnetu dagate giddo fulle looso loonse amuwaho ninke hundaanni noo dagara baalanta hedo cu'mishiinshe rosicho adhe mannu wona yineemmote gede dirinsa lee agane wo'miyokki qaaqquulli baalunkunni wole ledo sagale uunikkinni amate unuuna calla qananno gede tamaarsiinsanniiti ha'neemmo. Umihunni qaaqquullu qoosso agarama hasiissa. Tini yaa unuuna leewu agani geeshsha unuuna calla qana umihunni qaaqquullu qoossosi agarama layinkihunni keeraanchimmasi agarama hasiissawota baalunku halamme kaajjine loosa hasiissawotaati la'noommona ko gari ninkeno loosa hasiissaa yitaati heedhae. Dagatenna hajo la'annonsa bissa beeqqonni 2015 maaro diri rosu looso guutisatenna islanchimma abbate kaajjine loonsannita Daarrate woradi gashshoote egensiisi. Gashshootu 2014 rosu loosi jeefishsha keene 2015 rosu wogga looso laise balaxote millimmote battala harisino ledonniti tittirote doononke. 2014 maaro diri rosu loosi jeefishshi keenonna 2015 maaro diri xaphooma rosu looso guutisateno ikko daaimu hoshsho rosi mine minate assinoonni millimmote battalara ollubbate gashshaano amma'note massagaano dureeyyenna hajo la'annonsa bissa battalate beeqqaanooti. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berrihuun Baraasihu hasiissanno shiqo wo'ma hoogguro rosu looso guutisa dandiinannikkita coyi're islanchimma abbateno ikko guutisate kaajje loosate ledora konni hawadinni dagate uurrinshubbate dureeyyetenna rosu dagoomi wayinni 21 miiliyoone aliidi birra gamba assate mixi'noonnita xawisino. Roso hasiissa giwaate xe'eyo akkawaaweno islanchimma agarre danfay chooke nookkiwa astamaartichu uurre calla tamaarsiisawo bilaakboorde ba'eyowa astamaartichu tikikiletri tamaarsiisawo girgiddu bobboqameyowa ooso gobba qolte la'aa ikkeenna astamaartichu yaannonsata dimacciishshitawo kuriuuno rosu islanchimmona hunaakki gede ayeti gargaraahu yinanni wote baalunku gargarawo islanchimma agarate jirsa tungoo yinayta amande ka'no killileno kaa'lantawo ki'ne ninke kaa'lammeenna dureeyye kaa'lanteenna qidime medebenyate aana loosa hasiissuro qidime medebenya tamaartawo akkabaabe bande kalaqa hasiissa 21 miiliyoone ikka geeshshi birra rosu hajo aana gamba assinanni yinanni mixooti waannina amande shinqoyti. Woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Mulune Keamohu dagate ledo halammiro rosu loosira amandoonni mixo jeefo iillisha hoolannori nookkita coyi'rino. Kowiyo dayino manninna kawira dayinokki mannino qaete noohu duuchunku manni mitteenni halameha ikkiro kawii saiyore baca coye loosa dandaanno. Daganke bashshono loossanna la'noommo dagaati. Konne ikkiyo daafo rosu loosi lowo jiro xa'maaho. Lowo jiro xa'maahuno mayiraati? Mannu buqqee aana loonsayi looso ikkiyo daafiraati. Woradu rosu borro mini sooreessi kalaa Asaffi Guuggihu dagatenna hajo la'annonsari wayinni rosu loosira afi'nanni woxinni balaxote rosu minna minatenna galo rosi minnarano xeinore wonshate looso loonsannita buuxisino. Rosu fa'nama geeshsha bashsho rosaminohu gatamarshu loosi boorde kifile ofollinayi rosaano ofoltannohu raadoone qaqqantiyote heedhu ikkiro bobboqantiyote heedhu kifilla gatamarate looso loonseemmo. Shumate mine rosaanote meya rosaanonna labbaa rosaanora hatto rosiisaanote addi addi kifilla hasiissannonsa daafira addi addi kifilla shumate mine hasiissannonsa daafira hakkoyeno qixxeessinanni 2015 maarote diri 3 sajjuu geeshsha 12 rosi mine balaxote rosi mine 3 furcho amadino mitto ርዕሰ ምርትችና 2 መማሪያ amadinoha mine gudateeti. Barraho millimmote battalara woradu kaabinete miilla mittu agani damoozansa rosu loosira uyitinoha ikkanna worada afantannoti mittimmate maamarra 3 waalcho afirinoha mitto mitto mine maamaru su'minni minate qaale e'ino. Uyinoyinke rosichi garinni adhinoommo bikkinni yawu ninkeno maamarinke deerrinni 3 waalcho amadinoha mitto mine minne uyineemmo yitaata tenne sokka asayiseemmo. Ninkeno yawu woradinke giddo noorichi baalanka timirtete mine giddo noorichi baalanka xissiisa ikkiyo daafira mitto mine yawu 3 furcho afireha Maganu su'minni minneemmo yinanni qaale e'ne. Doorroyi bayicho uminke maabarinke miinjinni kayinse ka'ne mitte bilooke 3 waalcho afidhinota minne qaaqquullu tamaaraa bayicho dancha uyineemmo yaannoonni maabarinke nuura qoraatte mittimmate maabari su'minni qaale e'noommo. Ledoteno ollubbate gashshootta dagate ledo hasaabbe rosu loosira fushshaato assitannotanna hajo la'annonsa bissano insa wayinni agarrannire fultannota coyidhino. Rosu minami cufami saate jammare ninke xaa geya rosu mini giddo difulloommo. Mikniyaato xaa geya loonsayi hee'noommo giddo gatiyore daga kakkayinse eela dirine daggayiwiichi mawaaco gamba assate looso hananfeete hee'noommo gatiyo loosono loonseemmo taate heedhaanke. Rosiisaanonkeno tabaabbartayikkiri dinona wole hibretesabe ledoontinni tabaabbarre ka'neentinni rosu isilanchimma agaranta huneeti aana loonseemmo yitaatino heedhae. Silancho roso uyine ikkadaamma rosaano kalaqate heewisaano rosaano kalaqate gobba massaggaata gobbate qarra tirtaare hakkii sa'e uminsa qarrano tidhite wole qarra tirtaa rosaano qansaano kalaqateeti. Labbino odoonni rosu isilanchimma abbate handaaraho leeltanno hafanfarre gatisatenna giddoyidi ikkadimma woyyeessate baalunku wayinni agarantannota Arbagoonu woradi rosu borro mini egensiisi. Borrote mini 2015 rosu diri rosu minnata rosaanote maareekko mixonna rosu hanafo qeechu la'annonsa bissa ledo hasaawa assino. Yooseef Allaaro odoo qixxeessino. Sidaamu roso haaroonsino Arbagoonu qaaqquulle rosunni gatinso yitanno adawarshuwanni woradaho 2014 maarote diri gumulshi kaiminni 2015 rosu diri rosu minnata rosaanote maareekko mixonna rosu hanafo aana qeechu la'annonsa bisubba ledo hasaawa assinoonni. Tenne yannara woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Nuxuri Taayyew coyi'ranni gobbate duuchunku ragi fullaankera egennonna dandoo noonsa mannu wolqa hasiishshi guulcho darga amadanno yee tennera kaimu eelinni hanafe uyinanni roso ikkasinni isilanchimma buuxantino roso tuqisatenna rosu minnata giddoyidi ikkadimma woyyeessate loosi duuchunku qansichi eeggo ikka agarantannota huwachishino. Rosaanote gume aana leeltanno foonqenna woffiima handaaru guma soorrate paarte mootimmatenna dagate qote ikkite hasiisanno looso loossannotano huwachishino. Woradu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Ayyele Arsew coyi'ranni rosu isilanchimma tuqishsha taalo rosu beeqqonna giddoyidi ikkadimma woyyeessate aana balaxo uyine loonsannita xawisino. Gobbatenna qoqqowu deerrinni ikkadu guminni heewisama dandiitanno bilchaata rosaano kalaqate mommodda taashsha agarantanno yee dagate beeqqo handaaru loosi gumimmara luphiima qeecha afidhinotano coyi'rino. Tayixee dirono woffiimu gumi maareekaminota coyi'rinohu borrote mini sooreessi tennerano 1 kifilenni 12 kifile geeshsha massagaanote ledo mitiimmate aana hasaambe tirote doogga aana faasho worroonnitano huwachishino. Balaxote rosinni 12 kifile geeshsha noo rosaano 2 lamala giddo maareekke jeefisa, rosu minna giddoyidi ikkadimma woyyeessa, massagaanote tantano kaajjisha, sayinsenna tekinolojete handaara bowirsa, isilanchimmate aana illachisha, dagate halamme bowirsanna labbeemmeri qara millimmote illachishuwa ikkansano borrote mini sooreessi kalaa Ayyele Arsew huwachishino. Rosu massagaano gashshootu bisubba hattono wolootu daga riqibbinori beeqqitinnoha ikkanna rosu loosi gumaamo ikkanno gedenna massagooshshunna illachishshu hattono irkishshunna harunsote aana leeltanno qarrubba taashshate halammete loosonsa kaajjishshe suffannota amanyootu beeqqano coyidhino. Odoo iillitinonkehu woradu mootimmate xaadooshshi borro mininniti. Arra daataanonkenna runsaanonke barra Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne ane widoonni keerunni.